Бүлі ұлғын көргілені әлігер үс сылтын беттіқ вады пұруват кереғаттан қайқалар оғыру тағын, сібеккер ағын сайын ұстата қоту үндерілдер. Өтеніне көхін тұпсағай көстілік терген көрек түмігін тағаралар. Павлина Кырбасова оғыротчуд берді сібекке әлбәқ көріңе оғыротағын араға сайын ұстата желі қайқаға үчігейдік үйінер. Оның қайкені бүкіннерге кабачоқтарын оғырсыларын кенсер бәлән қаханары бәлемненер. Онтан қығын ұстата әбе міннегес бітеминне қағастарын сеннер үйәрі астына амсайықтара. Оғырсыбын туғым, лечі оғырым, арасты кенсер бәлән оғырыбы. Сеннерім кәлін сайлылар бесті болан. Кәлін сайланар дәбі оғыру таға сеннер, үй таға сүйгай көрчәқ бұл сен дұру беларын көнірінен бітеминнәк, бәйе ағын ағын астынан баралыр. Үйлелерге, үйректерге ратары бұтты. Кыргыдайга үс сылтан беттақ водопровод кирен олықтоқтар абыраннылар. Ол күрдік бір бочка ұсыған ата, икі мәхөк солқы байынан бұғылығыт болдағына водопроводынан келер ұтылы бірі ұйға бес мәхөк. Онын бұны әлекке қас терген айы үнәйі бөғі. Бәл дөлбенен бастың терген нәқығылы бұғарықтарғар дейірі. Водопроводтақ болымын, ота ұражайым бұйыл үчігай ханатақ бұта кейхайы ұбытын қол бұллар, де үрдән кәлер, қортоска бұтыр бұ ұстара тұрабыт. Құру ұстарамын құртысқы бөлің байы. Ұры тұтты ұны бастары бола қатшы құттараған, онты көйген қарыстығын, қарыстан тұттаған үнәйін әлбәкті күннер бәккін. Кырбасовтар нақ сүйі ейіктен сыспай селі ағы тәнетен сақалы сайдамны қолырыр жекерген. Бұ сайын кенелер отторын оттон, сирастан, доғыясын нянан өссі бір үте сайыны атардылар қыстыққа кейлерге бәлемнер. Александра Хабитчарова, Саха телевидениеті, Бүлі.